Binisang kaito ni kokno diawin alainay. Luke chapter 7 verse 19 to 23. O katuma kamo chung poriki nugo. Baptisma nai John bini Jisunoti Daud tongmani. Abuni bagi bo bini o Daud no clear khalanyani bagi bo Jisuni thani bini sagri rokno roharka. Tei jepru Jisuni thani o sagri rok sobui. Bro Jisuno sangka nengda o faina hanmani. Tei sing koroksa sunos da naisigna tongko. Jisu borok no hai hine sakha. Nugyarok nukha khorarok himkha. O kok no baptisma nai Johani thani thangai sawidi. O kok no khnamani yaglo Johon ni sagri kifulei thangai baptisma nai Johono sakha. Baptisma nai Johon ni poito barikha te Jisuno bo poito klaika bono o fainai masia nei. Ani khazani takhoktai bukhurok. Sing sini Christian lok ni jibono bo haino sing bo haino salsa Jisuno tuyi aba kaito no tuyi Daud tongmani no. Haifano sing jepro afa sajla tei phola katharni mungui baptisma yachak pro approachini o Daud dok clear engkha. Abuni bagi tabuk sing o Christmas ni mall engkha sing semano nasingmani mall. Te Jisuno sini khapango yachak mani jorano. Abuni bagi ani khazani takokte bukhugro. Faidi sing sini sakno tiar khalailewan kathar ke tongmani bisingti tai bukha udru mudru ungyawi kaito no sini khapango lamsoknani bagi sing tiar unglaiwan tai sing poito klai Jisu no chini muthangaisa obono chini poito tai o Christmas ni molo sakno tiar ungnani bagi sing sini sakno kathar ke tonai sumsok bai haksau ke tai jora jorawo chung confession klai sing sakno tiar klai baroma kathar panda manjagi sakno tiar klai fadi sing o Christmas ni molo chung Jisu no sini khapango ke sing lamsok laiwanam.